Langtha. Lake Assam along BJP atum a-meeting lo. Non MLA election. Labangso kachepate along a-vote kerek amei BJP atum meeting dolo. Monit vang abang ave. Kopi apotlo ma putangte Assam ta BJP aphan aning dokde. Suki akhali sai sai se ho meeting vang abang ave. Kopi apotsi meeting vang abang ave lapen BJP aphan aning dokde ba pulangte Zubeen Garg aphan ahok a-justice nangji pu pini anta me Himanta atum lapen BJP asorkar ahok a-justice pipedet. Suki akhali sai se. Pini Karbi Anglong arat atum mathatha. Bang ke aning dokde sorkar aphan pulangte meeting kedunji aphan pini chekhangthip lapen chetudun nangve, cherapdun nangve. Kopi apotlo ma bangso BJP aphan parempo. Lasi non MLA election name Assam along ke keremji angring thepik. Langtha, suki akhali hai se. Nanglitum aphan pachinilo. Karbi Anglong atum ta lason mathatha. Kopi apotsi meeting vang abang ave lapen BJP aphan aning dokde ba pulangte Zubeen Garg aphan ahok a-justice nangji pu pini anta me Himanta atum lapen BJP asorkar ahok a-justice pipedet. Suki akhali sai se. Pini Karbi Anglong arat atum mathatha. Bang ke aning dokde sorkar aphan pulangte meeting kedunji aphan pini chekhangthip lapen chetudun nangve, cherapdun nangve. Kopi apotlo ma bangso BJP aphan parempo. Lasi non MLA election name Assam along ke keremji angring thepik. Langtha, suki akhali hai se. Nanglitum aphan pachinilo. Karbi Anglong atum ta lason mathatha.